martanya mahita. Asiniro hamadi hamu doho dami nasiyan di Bapa mata. Doho nasiyan na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Di hamuna donga saha porsiau kata ni di Bapa di hita iman atar surab saya itu obat ayat sedasa tu ayat 2 song bahata di Bapa. Alai anggonoaing tangi homma ali Jakob na posoki dohot ho ali Israel na ini. Songono dohata ni Jahuba na manopa jalana jumadiyoko na mangurupi ho siyan hatutubum. Unak kumabiyar ali Jakob na posoki dohot ho ali bangso na tikor na kupiliti. Ay usehonon kuma ay tujolma na mauas do akka sungai tu akka na mahiyang. Usehono kuma tututodik tu akka pinoparmo nuay. Jala pasok tu pinoparmo sugot. Asa martubur na sida di holak kolang ni duhut songon arong di topin akka sungai. Sada on madok Jahuba na punahang. Jala sadaan pangguarhon guar ni si Jakob. Jala na asing muse manurat do tangan na. Jahuba do na punahang. Hut mga sahon guar ni Jahuba. Songonod do hata ni Jahuba raja ni Israel do si padohibana Jahuba Sebot. Ahu do parjolo jala ahu parpuri jala yang adong debata dukon niyaw. Jala tung ise matuduson ahu maju di Papua may. Jala di pajojor di ahu ola ni upati dakot bangso sa rindiling nai. Do akka namasa sugut di Papua hiyam. Udah kamu tahuton jala unang mamud ditodit. Danung nga siya nahinan ahu patubigi hutuho jala hupabua. Alay hamudo akka sitidangiku. Dang adong be di patadukon niyaho. Jala dang adong hapurusan na asi. Dang adong anggo na huboto. Ido saha. Donga saha porsyam di bagasan Yesus Kristus. Songon topik ni minggu. Ima gabe sitidangi di bata situ sadai. Menjadi saksi Allah Tritunggal. Menjadi saksi Allah Tritunggal. Dihamu donga saha porsyaun di bagasan Yesus Kristus. Arong masada barita namar donga puda. Ia barita namar donga pudon ima songon torsa-torsa. Adong dua horbo. Jala horboon rak mardalam ma dirubian. Alay di sadatiki horbo na duon lau madali lau mulak tubarana mamulus manasida sian sada sumur nama sebagas alani rak madabu ma nasida nadua dum songoni di idana puna horboi masuk horboi tordiju maka dongan nasa huta jala didok masuk horbonai tusubuh na bagasi dumidok na puna horboi ma daripada bauan nuku tahun horboon di bagasa sumuron din narupani magum ma katanong tatutup sumuron alani margotong royong manasida manutu sumuri aladong horbu masuk ini masih cakul nabi ma tas ditutup apa kita alai dia makadonga saha persyaun itu hampir sahat tanoi na manutup muncul ma sada horbu alai na sadanari
dang laos mati ma di bagasan. Ternyata dia makadong asaha Porsiaon di dua gomparan na teida nakadengani korbo na masuk sarupa tulubang nama sarupa alay sada busuk sada mambu. Ternyata na teida di dua horboi adong dua ima pangulaon adong dua si berengota gak bisa ada kesaksian di napuna horboi. Nasada horboi merasa menyerah ketika masuk ke lubang sumur yang begitu dalam. Saib do rohani horboi tolema mati nama busuk ma pinatol tulma dipatol tolma pamatang ma las sarung be berkulit rupane las masuk tanu isek bincang las itu itanopon las sarung do bergerak las do ma ibana tertanam alai nasadanari horboi selama adok kosana selama buli bagaimana mangguli atau margulapasi akhirnya tano na saya masuk sudah gini marik ditutoru saya margulapasi akhirnya masuk topak ne lam tibo saya margulapasi lam tibo tunga sampai titik penghabisan ada horboi. Ternyata lam liling lam naik mah horboi tuwijang ala terus margulapas tidak menyerah gabi bui mah selamat mampu. Dihawak ka dong saha Porsiaon gabi itu ada kesaksian di napuna horboi menyaksikan bahwa ternyata kehidupan, ternyata kegagalan, ternyata kualitas dicolmai tergantung tu hadirin dicolmai songon gomparan na teida akan ini di horboi. Los ido na teida di bagasa turputom di masa ni panurirang di saya. Namar suara do di bata tutonga-tonga ni bangso itu tonga-tonga ni bangso na pilit na ima nani ida ni di bata di situasi di kondisi na sida di kegagalan ni alani di kegagalan di bohado bangso marnida mamereng hidup benak di pejuon molo tadok nakayangani di tangihon na sida do yoloy na sida do hatani jakuba undo dapat saya menarik alai halak na totong marnida pejoni berikut tanah gak bisa ada kesaksian di Porsiaon. Jala gabi olo pabuakon abal kau ini apa? Las umma sada tujuan ni turpukon do tujuan ni di bata makahuloni bangsone. Asana yang gabi hati dakonon nasida maka tidakon gabi sitindangin nasida ima di tangan di bata. Na parjolo idot tadi ayat sada do ayat 2 dijo jala di haholongi di batado na sida. Ido benedo unak komabiar alena posok audo na nalititon. Ahdo na naing berengot tadi si dihamak kadong saha Porsiaon molo didok unak komabiar Tuhan menegaskan tu nasida ima taringot tu identitas ni bangsoi. Na perjulu identitas nasida do nanay paingo asa sadar nasida songon identitas nasida naposok Tuhan hambaku naposok molo didok di sina posok tu nasida asa neng dalas do honon na punani di bata milik Tuhan. Jadi halak nang di bagasan na poso ni debatan milik Tuhan tidak perlu lagi aku. Pero unak ko mabiar.
ay naposok. Jala diudu ti muse nakupilit din narubani. Hata nakupilit di si berengota masay bagas didok. Ima didok songonodo hata ni Jakuba na manotong jalan na majuba na mangurapi ho siya katutubong din narubani. Doho alibangsok na kupilit ima. Jadi di berengota ima na posoni di bata nang tinudo na nang pinili na di bata do na mamili bagsui basa ng bangso na asik alay kodono ta ima integritas ima na gabisongon habor haton na sida manang sa da pamilito ni di bata na masay arga. Jadi ido na nang berengota ala hak ni di bata do basa ng bangso na asik. Tapi pilihan Tuhan itu adalah jelas. Asal ko dibereng bangso yang arga nang dihakolongin na siya. Dangalan ni pabena na lalipang pangaon. Alay neneng idot tadi si dibay debata dipilih jalan nang dibentuk debata. Ido benero siyan idok hata siyan burtian siyan burtian bunga au mamilito yang kubentuk nga kubay ko siya burtian nilera yang kubentuk sejak dalam kandungan lapatan na nunga dirancang debata di nga dong be idot tadi si nakibitukan law sido nang gabi sa ato hita asad nang adong nakibitulan di bagasan mo jala sudi dicu dengan maksud do tujuan di bata angsa sada patudu perkuasona di tusan doktor video alani kedohonot tado nama se argadu kita di bata molo pilih jalan di pintu kita songon naposona alani molo songon naposona kita nang gabi sada panidangyo tadi ido benda di temay gabi sitidani sa halak si tidang ni di bata ikon manada dirina erupan Tuhan. Napadua kon tidak madi ayat tulu do ayat omati. Ay diduk di si usehono kuma. Diduk nakengahama todik asa di bagasan bana usehono kuma tu todik tu pinoparm jala pasok-pasok parmuso. Usehono ni di batama to dina. Asal hidup nakengani aku akan mencurahkan air ke atas tanah yang haus, rohku ke atas keturunan. Sada janji ni di batadi, sada pada ni di batadi. Namar lapatan ikut usehono ni di batado air. Tutonga-tonga di bangsi memulihkan, menyelamatkan paulako. Molo aik di bahasa aik rupani sedidok beri aik ido na taida songon holong ni rohan dewata dang marnaduja aik paihut ihut kurang songon ido nang dewata laho paihut ihut parngulun ni bangso na pinili na songon natoras do dang marnaluja paingot to dang marnaluja mabay kolong na alay si di sunguli do ido bene do nakagani usehono kumatodik asawa useho to dini debata asa tungtakas moro di useho trita to dini kuasa dan kehidupannya gabibui manakagani menyegarkan kita roh Tuhan to dini debata mangalihon gugu. Jadi moro dunga diusehon debata to dina gabi bui mahita nakali mergubu gabi sitindang kita tidak bisa menjadi saksi dengan kekuatan kita sendiri alai ikor
rodo ikut di seo doton dini di bata asa berani kita maka tidak kondisi si Petrus si Paulus so nak kasih siani numpe roto dini di bata gabe berani si tidak berani menjadi saksi. Napatulu pun idot tama di ayat 5 idot si sada madok Jehovah na punau jala sada namar marguar konfor di jala asing jala tuna asing se manoraton do tanganna Jehovah do na punau mangasahon warni Israel. Ada yang tidak di si ima identitas yang dinyatakan dengan berani. Audo na punau lapatanna debatado na puna na sida asa berani mangakuhon berani mandok na puna di debatan dan pola maila patuduhon songon bangso na pinili unang maila gabe sitindangina unang maila patudun identitasna unang maila di sudi na cidaroha ala ni na sida di aya ekonomi songon hata ni Jehovah yo disi ahudo perjulu au perjulu jala ahudo jala dang adong debata kunyaw lapatan na areng berengot tadi si asa di kesaksian tai Tuhan adalah satu-satunya Allah, tidak ada yang setara dengan Allah, dia yang berkuasa atas segala sesuatu alai ibagasan paridaga tai dang diri alai haguguun diwata. Kesaksian kita harus selalu menuju kepada Tuhan, bukan kepada diri sendiri. Allah ini dia makadong sahabat yang buhari kita menyikapi nama saya. Kita dipanggil dan dikasihi Tuhan supaya kita menjadi Allahnya. Hidup penduduk nakanya akan dililit jala sitindangi kumah. Kita bersaksi tentang satu-satunya Allah yang benar. Harus berani menyatakan identitas kita. Allah tatad dari dibata. Allah ni tapalos matod. Dibata manguda di baganuk kita. Jala unang bema biar kita gabis tindangi. Tahati dakum. Kita dipanggil bukan hanya untuk diselamatkan, tetapi untuk menyatakan bahwa Tuhan adalah satu-satunya Allah mengatur hidup kita. Gawe sitindangi di mata maham. Amin. Mauliate madiho ale Tuhan dewata marhiti hatam nabedi. Ansat tung berani hami Tuhan nung mabiar gawe sitindangi ho. Gagasan perdalanan di. Amin.